Masarap yan! Masarap yan! Aquarium namin yung masarap yan! Yan! Masarap yan! Aquarium namin yung masarap yan! Nagapang yan, kuya. Bahala ka dyan. Ayan, sana madami. Ang maliit. Ba yan? Siyempre, kukuha nila may design na. Dapat. Masarap yan! Aquarium namin yung masarap yan! Nagapang yan, kuya. Bahala ka dyan. Ayan, sana madami. Ang maliit. Ba yan? Siyempre, kukuha nila may design na.